Adri! Mira. Muy buena, muy buena. ¡Es tuya, Adri! ¡Dame, José! ¡Bien, bien! ¡Métela ahí! ¡Métela! El cuello. Sí, ya le he visto. ¡No! ¡Sí, sí, sí! ¡Arvin, cambio! En realidad no es bajo. ¡Máquina! ¡Bien, bien, bien! Pero... Hay uno atrás, ¿eh? ¡Grande! ¡Grande, Adrián! ¡Vamos, José! ¡Vamos, José! ¡Mira! Muy bueno. Bernardo, tens à direita sozinho, direita, vai. ¡Tírale! ¡Ahí está!